Hastini joto takhukte bukhuk songno kaisa saklaimu Jompuijola block by khobja Krishna Komal Kami Belmura Efata Prayer Healing Center ni ngei saklaijaka sakhamia bemar shuri jakna fainai rokno October taljora sakhamia rokno shuri jakla fainai November talni simise shuri jakfinai hini saklaijaka Efata Prayer Healing Center ni bkhakte Sekarang pelawo ang keplai sakai tanah hambaya faro ini ang Efata Prayer Healing Center ni ngai ang media sumi thaniwo ang phai sok phai jawo tamni hinke sini Oktober tal wo sini fasting prayer 72 gonta tongo kaitor dage mani bisingkei sang otalo purini simi sang 23 tarik jora sini fasting prayer nai aboni bagai ang hayung hakotor ni borok rok no koyo sini otalo oro healing khai tongjak mani kaitor samung tangi tongmani aborok sang otalo belai ke sini samung rok bangmani bagai sang a healing rok no mathagi tongjago aboni bagai otalo joto suri jagna hanai musungoi tongnai phaiani musungoi tongnai rokno otalo ta phaijadi hanai ang ani khabai jotto hayung hakotoni borok rokno koyo sang haino hai November 2-3 tarik ni simi sang haino hai oro healing sini Efata Prayer Healing Center ro singjak khinai ang jotto phaiani hanai tongjanai rokno aw jorawo kaitoni hamari no yasagu mankinai hanai ang ani khawo songo tai haini bagai ang jotto borok rokno hakotorni borok rokno ang koijawo asukno ang sithang ang jotto no saklai jawo tai koijawo sini 2012 ni simi 2000 tabok Posi jora tei kaito dagi mambisinte o 72 montaro khaijagai tongo haini bagai ang hayung kotoni borodono saklayo koijawo jot tonono asuk no hambai